Ondeh mandeh. Tamanuang bana anak bujang ko nah. Apo ko lah nan dipikianyo, bantuak urang kamatian bini anak pawo nampaknyo. Urang kamatian bini nak mode ko bana sadiah. A nan bapikiakan, Ilham? Ya Allah, ayah awak yang bawa ka gadai. Hah? Awak nak cari piti main. Hah? Ayah awak masuak ka kama. Oh. Ba tadi tu? Ayah awak yang bawa ka gadai. Hah? Awak nak cari piti no. Awak itu main, ayah awak masuak ka kama. Lai tarang, lai tahu ah, caknyo. Ah, kecek. Itu keceknyo, ah. Ah, keceknyo tu, kecek anak. Ayah awak jo amak awak manggadai, cek. Awak nyo suruah bamain, cek. Ndak nyo agiah pitih doh. Ayah awak jo amak awak masuak samak, itu ceknyo, ha. Ah, kecek nak jaleh. Masuak samak, masuak samak. Ka dalam parak. Dalam parak tu, tu samak dah. Masuak samak jadi juo, masuak parak jadi juo. Onde. Itu, Am, ba ka kecek Am tadi tu? Ayah awak yang bawa awak manggadai. Ha. Ah, awak itu main nak cari piti no. Wan. Ayah awak yang bawa awak ka kama. Oh, itu ceknyo. Ah, kali tahu. Kan lah paham lah. Ah, cari bunyi kurang jaleh bunyi. Ayah awak jo amak awak manggadai. Ha. Awak ndak nyo agiah pitih doh, awak nyo suruah bamain, cek. Ayah awak jo amak awak masuak samak, cek. Oh, ayahnyo masuak samak atau amak masuak samak? Kaduo-duo, cek. Oh, kaduo-duo, eh. Jadi dulu ayahnyo masuak samak, baru amak masuak samak lah itu. Jangan dari dulu. Ha. Jan salah sangko. Ha. Nyo kalau suuzon tu awak doso ko tantangannyo. Ha, tu. Iyo. Ambo tahu bana jo nyo. Iyo. Nan dikeceknyo tadi tu, ayahnyo jo amaknyo manggadai. Oh, manggadai sawah. Iyo tu, nak. Ya. Yo manggadai. Baso tu dulu liak. Ayah awak yang bawa manggadai. Ha. Awak itu main, nak cari piti. Ayah awak yang bawa masuak ka kama. Ayah. Nyo masuak samak, oh, parak lado. Oh, parak lado, nak. Iyo. Mungkin maambiak lado, mungkin mana. Ah, atau tanam pisang, nak? Antah pisang, antah lado, pokok masuak parak, masuak samak. Ah, masuak samak. Kan lah paham tu. Ende, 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 ende. Yo, anak ko nyo dak pandai kecek, bak awak biaso. Oh, iyo, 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 iyo. Itu yang pandai mangeceknyo. Oh, itu yang itu pandainyo, ya? Itu pandainyo mangecek anak awak ko. Ko beko jan salah paham lo, kecek lah awak ikut-ikut. Berarti tadi abaknyo masuak samak, ya? Ah, iyo, tu. Abaknyo manggadai. Iyo. Amaknyo manggadai lo. Iyo, kaduo-duo manggadai. Onde, manggadai kaduo-duo, ya. Iyo, iyo. Kalau manggadai sawah ko, yo akibatnyo sansai deh, mah. Iyo, sansai deh. Sansaro awak deh. Kalau nak jadi manggadai. Caliaklah mano anak ko tadi. Agak buruak mano. Iyo, baraia lo mato manangih deh. Kan ndak buliah digadai kan? Ndak, ndak buliah digadai nah. Ah. Dijual deh. Bisuak kecek ka ayah yo. Ayah. Mulai ari kini. Jan manggadai juo lai. Acu sabuik imbau ngomong ka ayah. Ayah, jan manggadai juo lai. Mulai hari kini ya. Mulai hari kini. Sampai akhir mati dak buliah manggadai. Sampai akhir mati buliah manggadai. Ah, tu. Tu tanayo lah bak deh ko. Iyo, iyolah. Iyo. Inyo baitu, arato pusako di ranah Minang ko, nan partamo, mayik tabujua tangah rumah, rumah gadang katirisan, gadih gadang indak balaki, adaik indak badiri, nan ampek tu nan buliah awak manggadai. Ndak tu, Ilham? Iko ayah ni ndak manggadai ka manggadai, manggadai. Habis tu kecek ka ayah, ndak buliah ayah manggadai lai. Kecek di situ. Ndak buliah ayah manggadai lai. Ah, tu dunsanak. Kini kami cubo mangatangahkan dunsanak lagu Manggadai. Ah. Mantap. Baiklah dunsanak, pandanga kasaluruhannyo. Iko hanyo gurau-gurauan sajo dunsanak. Bak kecek urang ko, ko tasingguang dek ka naiak atau tadiguih dek ka turun. Nan malatakkan walak indak pado tampeknyo, bari ampun atau bari maaf kami dek dunsanak. Kami nan hanyo mahibur sajo. Kami hadirkan kini ko Saluang Kocak bersama Ilham, Ilhamdi Arif, dan Eri Angin bersamo penyandangnyo Ida Malayu. Eri Barangin. Nan Ilham ko nyo santiang ko bagoyang. Ilham. Ah. Bagoyang tagak. Bagoyang, yo. Tagak duduak. Tagak duduak jadi, oh, pisang lah. Kok bagoyang, yo? Yo, nak, eh. Santiang. Alah. Anaklah urang pai ka balai, pulang manyalang ari lah sanjo. Nan yo dek ulah hoi ayah mangadai, amak di rumah lah tanianyo. Alah dek ulah hoi ayah mangadai, anak di rumah lah tanianyo. Alah bakicau lah candonyo urang, iyo bakicau nah lah duo tigo. Asik. Ulah dek ayah lah kini panggadai, anak kanduang dah alah sansaro. Ulah dek ayah lah kini panggadai, anak ko juo dah manangguangnyo. Itu nan bedo kini ka balai, nan taratak duo baduo. Dek ulah mamak onang ka mangadai, manakan-nakan no tanianyo. Nan yo dek ulah o mamak pangadai, jo kamanakan tanianyo. Oi buruang murah lah tabang ka rimbo, nan tabangnyo dah di ari sanjo. Oh, asik. Kok buliah kandak onde nan jo pinto, usah ayah dai manggadai juo. Kok buliah kandak lah nan jo lah pinto, usahlah ayah manggadai juo. Indak ko ibo lah ka jo taratak, o ka taratak duo baduo. Indak ko ibo lah iyo jo anak, o nan abak usah mangadai juo. Indak ko ibo, oi anak jo abak, nan abak usah mangadai juo. Oi nan ka pulang lah bagolai-golai, yo pulang lah nan jo ari paneh. Wai, sik. Kini ko ayah alah manggadai, anak jo rato alah lah tandeh. Oh, ye. Onde anak kini, oi ayah bagadai, kini harato alah tandeh. Hei, tandeh-tandeh lah. Indak doh talok lah bagontai-gontai, bagontai di dalam. Jan dicubo iduik mangadai, alamaik badan ka sansaro. Jan dicubo oneng iduik mangadai, alamaik badan ka sansaro. Ati nan aro onde aro jame, barakalamo badan jo iko. Ah, tanyo. Olai bana lah batawa laweh, tapi lah urang kini nan punyo. Iyo. Olai lah bana lah batawa laweh, tapi lah urang kini nan punyo. Denai lah punyo urang, eh. Ulah onang ka balai, punyo urang di rimbonyo. Nan yo dek ulah, oi ayah mangadai jo punyo urang pakaronyo. Nan yo dek ulah, oi ayah mangadai jo punyo urang mah di pakaronyo. Oi anak urang lah ditangguang lua, nan ka pulang dah naiak oto. Alah sawah ladang, oh alah tajua, kini baapo dah caritonyo. Ah, tuah. Sawah jo ladang, yo alah tajua, kini bakureh ka rantau pulo. Dek ulah acok awak ka balai, lah jaleh kakan ka padangan. Nan yo dek ulah, oi acok mangadai, lah jaleh badan urang buangan. Nan yo dek ulah, oi acok mangadai, mangkonyo badan urang buangan. Bisuak, kalau mangadai-mangadai juo, ya, jua juo digadai juo tu pusako, kecek beko ka Mak Etek. Kaduan kami tu maketek, Mak Etek Ilham tu bawa lah Mak Etek ya. Tek. Halo kan? Ah. Mak Etek. Tek. Ah, ini. Ah. Bacari mamak dah kan? Mek. Ah, ini. Mak Etek katonyo. Mak, tengok mamak, yo ciek sabalah agak pakak. Bara umua mamak Ilham tu? Lah labiah 60 lah. Agak Oh, kurang masih sama. Mak Etek tu aratinyo mamak nan ketek kan, iyo, Ilham? Adiak amaknyo. Mak Etek. Anu, Mak Etek. Alah, iyo. Itulah ka bedo kadang-kadang ambo mah. Ni mamak yang dicari ni urang. Indak bacari, ente alah. Memang mamak. Alah. Ha. Mamak. Ah, tengah itu ya memang mamak dah. Iyo. Ah, cubo ulang liak. Mamak Etek. Alah, inah, iyo, babayo ya. Iyo, iyo, iyo. Ba akak dah itu bana ya memang mamak lah. Iyo, itu bahaso nam. Oh, itu yang anak kau pandai bahaso ya. Iyo, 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 iyo. Eh, Ilham sekelas bara tu kau? Kelas tigo. Ha. Cubo Ilham baretong lah, pandai baretong. Nai. Ha, cubo. Tong, tong. Cubo lu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10, 11. Apa ada yang maguk-aguik je dia maetong ada dah. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, liak. Ulang, ulang tadi. Ah, iyo. Ni etong ciek-ciek, nak boleh cocok. Satu, dua, tiga. Tibo di ampek tu, nak boleh nak pakai Indonesia doh, nyo maso awak ya. Ampek ado. Ampek. Ayo, ada. Ah, ulang satu. Ulang satu liaknyo boleh etong sampai limo, tinggal ampek. Iyo, iyo. Tentu mulai dari satu. Ah, iyo. Satu ulang ya. Tangan lu. Ah. Ah. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Ah, iyo. Ah, lain. Yo, Satya. Ah, cubo mangaji. Pandai, nak. Oh, ji. Cubo ulang mangaji. Oh, ji, ji, Bang. Bocong. Alif. Bismillah lo, nak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Ha. Ba, ta, ha, ya, ha, o, da, la, o, nai, i, i, o, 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 ain, o, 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 la. Ha. Ah, kaji apo lai? Oh, iyo. Alhamdulillah tu lah pandai. Oh, oh, ya, ya. Apo tu mungkin lah pandai lo, Mak. Alhamdulillah tu dah. Alhamdulillah pandai batang tu, Bang. Cubo tapi alhamdulillah, syukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, tu ah. Auzubillah lo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Alhamdulillah, betul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Andeh, santiang. Mangaji pandai, barituang pandai. Habis tu makonyo berangnyo, amaknyo jo apa mangadai taruih. Anak pandai mangaji, pandai sekolah. Kurang terang lah, awak. Yo, mangaji. Dia mak, mak abu ni. Sorangan amak. Amak ni mangadai. Amak ni mangadai. Bako ka Mak Etek bembo mangadai. Mak Etek bakecek anak. Kalau lain di sawahnyo digadai dia ayah, eh? Oh, iyolah. Cubo ulang pe Mak Etek lah. Ayah ni nyaman mangadai. Alah, iyo. Ayo lah, Mak. Kalau ayo, ayo, lagu balik. Andeh, man. Iyo, bajoget, ha. Deh, nak. Joget. Ayo, lagu. Ah, tagak leh. Ilham di air. Ha, dah. Asik, mulai. Deolah badan pai ka balai, nan ka pulang ari lah sanjo. Nan ko dek mangadai, anak di rumah. Nan yo dek ulah, hai abak mangadai, oi anak abak tangianyo. Ha. Yo. Oi, nan salah, yo, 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 kasadonyo. Onde nan salah, mokolah denai lah bansaik harato abih nan jo juanyo. Indak pandai doh mah, pailah ka rimbo, denyo katuju pai ka balai. Onang ko abak nan namo karajo, nan dek inyo katuju kini mangadai. Onde ko abak nan namo karajo, inyo paralu nan mangadai. Pasti nan ibo lah ne. Asik. Bianyo babadan sorang. Usahlah abak o kini mangadai, o kini hanyo lah badan sorang. Sanang kapara lah ado den tanam, malah den tanam dah kasadonyo. Kini lah anak lah mancari makan, lah jadi kuli yo den nan kayo. Kini nyo anak lah mancari makan, lah jadi kuli dek urang nan kayo. Ndeh, ibo bana. Jikok lah pandai lah ka ujuang karang, nan nyo baulah taruih ka pantai. Nan nyo baulah ondeh abak surang, karajonyo gilo mangadai. Iyo baulah ondeh abak surang, karajonyo mamulai mangadai. Nan ka pasa yo balilah tempe, nan digulai dah campua jo patai. Asik. Iyolah malang lah tibo di mande, sawah abih dah lah sudah karai. Iyolah malang lah tibo di mande, bansaik tumbuah dah badan lah bacarai. Kalau lah pandai gilo ka balai, nan baulah patai mudo. Mangkonyo amak o mamintak carai, abak ka gilo mangadai sajo. Mangkonyo amak o mamintak carai, dek gara abak gilo mangadai sajo. Nan ko jadi ondeh kasi seba, taruih awak dah ka lapau manggi. Asik. Oh, sawah jo rumah lah tajajar, awak ka gilo rintang manangih. Oh, rumah jo sawah lah pita jua, lah siang jo malam mandeh manangih. Dek ulah kakak pai ka pasa, nan ka pasa duo baduo. Nan iyo dek ulah abak kurang aja, gilo mangadai sakarajonyo. Iyo dek ulah abak kurang aja, gilo mangadai samakironyo. Ondeh udah kanduang lah pai ka banda, nan ka banda dah dipukua duo. Oh, ye. Oi, barumah tanggo ndak guru baraja, lah jaleh iko dah nan tasuo. Asik. Oh, barumah tanggo ndak guru baraja, lah jaleh iko dah nan tasuo. Iyolah pandai, oh, bagontai-gontai, nan bagontai baduo-duo. Nan iyo dek ulah inyo ka mangadai, anak jo bini ka tanianyo. Nan jo Ambo mandanga pituah dari mamak ambo tu, mangkonyo mancari sumando tu caliak-caliak. Alah. Sababnyo tipe urang sumando ko kan ado pulo ampek. Nan partamo sakali urang sumando niniak mamak. Nan kaduo, urang sumando kacang miang. Ah, tu ah. Nan katigo, urang sumando langai ijau. Nan kaampek, urang sumando lapiak buruak. Iyo. Jadi, nan dicari adolah urang sumando niniak mamak. Itu nan ka dicari. Tak buliah manjua jo manggadai, sabab nyo arato pusako. Oh. Itu. Iyo, betul, ya. Kini urang mando banyak kini ko, baa namo bagecek tadi, urang mando manjo mando. Nah, ado urang sumando manjo mando tu. Oh, banyak kini. Legos namo itu, legos sakampuang. Ah, iyo tu. Ah, jadi kecek lah ka Mak Etek. Tak buliah kecek ka ayah, tak buliah ayah manggadai-manggadai jo lai. Kecek Mak Etek. Ndak buliah ayah manggadai-gadai jo lai, Mak Etek. Ah, kini tarang tu. Ah, iyo, iyo. Kok lah anak, kenapa iyo, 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 iyo. Manggadai sawah. Ndak buliah lah, iyo. Ah, mangkonyo jadi urang sumando, jan panduduak di lapau, harus rajin bakureh, harus rajin bausaho. Ah, rajin lo baibadah, ya. Baibadah. Iyo, iyo, iyo. Indak nan ado nan digadaian tu, kan baitu. Iyo. Iyo lah indak mangadai, ya, abak awak. Hah? Apo nan digadai? Sawah. Sawah, sawah. Sawah. Sawah sajo gadai, nah. Sawah Iham lah, nak? Iyo. Ha. Awak itu lo nan kau ibot ti wak mah. Sawah abih nyo jua, ladang lah tajua, rumah lah tajua. Sudah tu awak nyo agiah kato carai, surek carai nyo kirim lai. Nggih. Ah, tu manangih wak siang malam deh ko. Pandai lah, be. Iyo. Pandai. Lakukanlah baliak. Lagu ya, iyo, mangadai ya. Mando lapeh buruak, mangadai sawah. Iyolah. Lah jaleh iko pai ka rimbo, duko ka balai, ari lah pagi. Lah jaleh iko inyo urang sumando, gilo mangadai si badan diri. Jaleh lah iko nyo raro sumando, manga inyo mangadai ko kini. Elok diminum lah kopi bagulo, buliah lah lapeh nan lonyo awi. Asik. Indak pe sumando, onde cando iko, duko manggadai satiok hari. Oh, ye. Kok dapek sumando lah nan cando iko, lawak manangih satiok hari. Iyolah santiang ka dalam rimbo, nang bisa lo inyo ka balai. Iyolah santiang karajo urang mando, bisa lo nyo kini mangadai. Iyolah santiang cando urang mando, bisa pulo inyo mangadai. Oi, nan ko dapek lah awak ka rimbo, nan ka rimbo dah urang tarasa. Dapek sumando lah urang cilako, di rumah urang manjadi mamak. Oi, ko dapek sumando lah urang cilako, di rumah urang nyo jadi mamak. Indak paralu awak ka bulan, oh, banyak mah rupo iko. Indak paralu, oi, awak ko heran, lah banyak tu mah tajadi pulo. Indak paralu, onde awak heran, lah banyak mah tajadi pulo. Pukua barapo onde ari kini, antah ko ari lah malam pulo. Asik, asik. Sayang lah awak ka laki, kini lah badan den basansaro. Onde nan dek sayang lah awak ka laki, kini lah badan den basansaro. Oh, banyak bana onde ka taratak, pulang manyalang di pukua 2. Urang sumando bisa jadi ni mamak, bisa maolah tanah kito. Urang sumando bisa jadi ni mamak, bisa maolah pusako kito. Ai nan urang denai lah kini di Solok, urang ka balai di pukua 1. Asik. Itulah sifat onde nan tak elok, usah ditiru sifat jo itu. Itulah sifat onde nan tak elok, usah ditiru sifat jo itu. Kini ko indak, indak babaju, nan ka pasa ari lah sanjo. Usahlah itu, oh, ka awak tiru, oh, badan awak, oh, kasiannyo.